Kardom, lasi artificial intelligence, lasi Karbi Anglong atum sitame itum artificial intelligence bagi non me kachini atum si ongpo lapen pen ano sitame artificial intelligence kachini dopo lapen AI ke kadokave atum sitame chinilo. Lasi pini abang itum kachethan nangji ma dai si important nai alam lo, ladak non itum pini kachethan nangji ma lasi kecheng kejut an sitame itum lang thorno itum kopisi chethan nangji abang ke lasi itum non so dam alam chethan nangji abang ke AI, artificial intelligence, non Elon Musk pu sitame launch lo, laso launch pu so non so video kevan abang ke let chet ta thek athe dak video editing dolang, scripting dolang, so join pen sitame video abang ke abang mai let chetji athe non let pu sitame non ne selam bom abang ke la Elon Musk non het jong kaselam AI, artificial intelligence pen sitame humanoid robot sitame ulai lo lapen ke kaprek kaprek gari atum sitame selfless driving car lahai an sitame alang sitame ulai lo. Lasi song bom sitame alangtum itum dak kopisi itum charli nangji ma lapen kopisi inspire kedo ma lapen kopipi ma sitame itum dak Karbi Anglong pen sitame chethan nang sina. Lasi itum Karbi Anglong pen pangbar ante difference topic an lasi pini sob do-an ma sitame itum pangbar dam sina. Lasi science and develop, technology ahin ko-ansi paphrang ma lapen kosonsi itum develop ahin dam ma sitame itum dak chini nang sina. Itum la chini nang dia aphrang sitame itum dak news articles along itum chini nang sina kopisi dak pini non Elon Musk sitame ke-release pu sitame do ma. Nangtum an sitame video along sitame nangtum lang tame first abang ke Optimus. It's insane. It's even talking. Say hi to my friend John. John? Where's John? Right here. Oh, hello, John. How are you? How you doing? Very good. That's crazy. I'm talking to a robot. Applies to a humanoid robot. It's the same techniques. It's just a robot with arms and legs instead of a robot with wheels. But fundamentally, at scale, the Optimus robot, you should be able to buy an Optimus robot for, I think, probably $20,000 to $30,000 long term. So, and what can it do? It'll basically do anything you want. So it can be a teacher, babysit your kids, it can walk your dog, mow your lawn, get the groceries, just be your friend, serve drinks, whatever you can think of, it will do. Lasi AI, artificial intelligence. Lasi Tesla CEO Elon Musk launch lo, lason launch lo song mom sitame lasi dak sitame The Economics Times along sitame toklo, Cybertribe, the company new robotics as an event, Burbank, California along alang launch lo, laso pen sitame la pulo expected abang 2026 to 2025 abom pen sitame laso pen launch lo pusi pulo, song mom pen sitame alang abang ko-an ne 2025 ma 2026 along an ke alang ador komen ma $30,000 pen sitame robot, humanoid robot abang ke alang sitame mane share po pusi pulo. Mane sell an sitame klang-olo, si song mom pen sitame Times Magazine atum sitame toklang, lasi Time Magazine atum pisi tok ma sitame lang sitame Time Magazine atum tok sitame dak Elon Musk unveil Tesla Cybercab plans to bring autonomous driving tech to others models in 2025. Lasi 2025 sitame kaprek kaprek model sitame vanji lapen 2025 abang launch pusi alang sitame toklo dak New York Post atum sitame toklo dak sitame alangtum sitame kekom lo lapen ke non dak trucks pu sitame selfless driving car, trucks la an sitame bus sitame ulai lo. Times of India, Times of India atum India along sitame kethenei Times of India news lo song mom sitame alang sitame tokon lo. Times of India, Times of India along tame toklo Tesla may started selling optimized robot by 2025. Lasi optimized robot pusi pulo, ladak human robot aphan kepu abang ke amen sitame 2025 an me sell pusi pulo. Ladak hem along sitame hem mir lang kechor sa kepidun aluhi vang sitame lapen ke mini parcel pa-endun lapen ke kaprek kaprek hem parkok ajat kam sitame lahai an sitame cherap un pusi Tesla sitame reveal lo. Lasi song mom sitame itum la abang news alam pulo. Bonsitame itum non dak mainly kachini mang lalo, itum Karbi Anglong along sitame ba pangbar damte itum difference pik ahok, itum Karbi Anglong penang itum ningje tahai mane un-e pi hadi. Ahok itum along education ta lack pik lapen ke paphidun pik an athe kadokave itum sitame chini tahai po ST category kopi ansi STB ma lapen OBC lahai caste system kopisi do ma sitame itum India along sitame. Lasi labang kaprek video sitame mana unji bonsitame itum ST pu pene kachetok sitame nangtum jongsi nangte comment sitame nangpida tame mone vani. Bonsitame la ST pu ketok sitame itum lower states adim along si dokok, lasi song mom sitame itum kachingthur dun abang ke sungpik an lang, lasi song mom sitame itum sung pu sitame itum kematha abang kom-o non ne langdam sitame itum Karbi Anglong along sitame jongsi un-e sungkrung sitame itum bor-idun te saso bak paphrang te un-e pu. So mo sitame non son alangtum abang ke yo AI, artificial intelligence an sitame ulai lo kaprek kaprek sitame technology sitame advance piklo, bonsitame itum along chematha dam pulote ke advance abangke itum kompik lang non pu sitame, mane lahai abangke ining pok sitame matha dam di itum sitame dopik lang si. Itum science paphrang nangji pu laso alam helo, itum science ko-an ma paphrang. So jongsi itum science paphrang than ke majok sitame hai-i si pulo, lasi song bom sitame itum futuristic kematha atum sitame dak Karbi Anglong do tahai, lasi itum kake sitame curiosity do nangpo pen bor-i-dun nangji, lalo. Lasi non itum along mane dak nani nana program ta ho ma pini penap si itum sono si mane time spend bisi mane akti, lasi itum dak abangke mane chepaduk chet nangpo, mane kecharli ahin abangke kake sitame every night sitame 1 hour ason ke itum charli nangpo lapen chepa-unji te lasonsi klem nangkokpo. Lasi lalo, lake isi alam lo, bonsitame itum non dak abangke, lasi neli sitame bor-ipon bom lapen un-an bor-ipon lang, un-an ke bor-iponji, lasi kadokave itum si nangtum sitame nang support mo pen cherap servai nangpo lapen ke un-an bor-ipon nang, ladak itum advanced technology kachini han lapen kopi dak pini ma sitame. Lasi itum kake sitame bor-i ma doning po dak lo, mane itum dak chips kosonsi banai ma lapen chips mane kecho chips ke kali he. Chips mane dak la motherboard he, lahai an sitame itum kachini kedolang lapen kaprek kaprek sitame technology sitame selam ning dopik lang lapen kachethan ning chumung sitame dopik lang itum nong dak general theory of relativity ta itum chethanlo lapen ke Einstein lo, asigi kepini lo lapen ke special theory of relativity ta itum chethanlo lapen curve systems tame itum chethanlo, lahai sob tame itum chethanlo, lasi song bom sitame itum kake sitame chethan ning dolang pen curiosity lang. Non sitame neli isi last one point ka ningje do jut dolang, damlo tha, ningje lang, laso alam abang lalo. Itum katheklong me dolo, itum space along ke lason son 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 pusi klanglo. Bonsitame dak space along keklang abangke hadak kosonlo keklang abang la computer pen kaselmar ahormu si itum abang non sitame lang bom. Lasi reality kopi ma angsong do di itum chini pame kakelang. Lasi itum reality kachiniji aphan ke proof long pame kai han sitame dak rocket sitame ke launch sitame non practice un bomlo pen isi The Secret Lijang Project sitame klem bomlo. Si song bom sitame hala success lo pute itum dak Karbi Anglong sitame sapso kachinidun chetji aphansi ning thelo pen hadak invest sitame non poisa sitame invest nang-olang, lasi song bom sitame lang mo jongsi future along unchit pulote laso bom sitame itum kachini an longponpo, lasi un-an sitame nangcherap tha lapen un-an sitame bor-ipon nang lapen video sitame share tha, un-an sitame itum Karbi Anglong along science abang padevelop nang lapen itum group sitame itum science team sitame semar nang, itum science ning hang atum an han sitame lalo, lasi itum science do-an ning hang atum an han sitame itum kake sitame curiosity do pen chepangthurpon nang lapen itum a-district sitame itum aphrang pon aphansi bor-ipon nangpo. Lasi pini video abang la-an helo, mo kaprek video chetong nang, so video abang next video along so a-project pu an aphansi itum series pen dampo. Lasi pini video la-an helo, mo kaprek video chetong nang. Kardom. Bye, everybody. Bye, everybody.